tiduran kayaknya kepencet. Oke, untuk pengaturan aplikasi GoLab GoMassage yang tidak keluar suara saat ada udara masuk untuk tipe Samsung ke pengaturan, lalu ke aplikasi, cari aplikasi GoLab Mitra. Nah, ini. Lalu ke penyimpanan, pemberitahuan. Nah, ini semua tombolnya di on kan, lalu klik di dalamnya juga. Ini ada fitur lain. Ini semua di on kan. Ini berhubung udah di on kan, berarti kembali lagi kita yang kedua dari bawah ini. Nah, ini perlu di on kan juga. Kembali lagi tadi yang ketiga dari bawah, sekarang on kan lagi semuanya. Oke, tadi yang ketiga, sekarang yang keempat dari bawah. Ini udah semua on. Oke, untuk tipe Samsung seperti ini kira-kira untuk pengaturannya. Silakan dicoba saja untuk HP yang tidak bunyi ya. Oke.